bethuni isihlobo sami izapha mpa. Nawe nontombi. Izapha unqabe wena uright. Ndikhona intoni ku? Hey awusemhle intombazana. Sami intoni manje andinqame no. Awusemhle uyapha. Lokhu yandazi mina thanda sami ndinendawo zami ngizowa. Hey iyakugqithisa utata noba kaphila. Undiphethe dzam. Kunjani uDabane sisi? Dasakhaya uyangcambaza wethu kodwa ke akunceda ukhala. Akunceda ukhala sisi uThixo ngokunceda sisi. Uza kunceda ayingokuqala ukulela. Nangoku ndiyaphuma ndisaya kaphe complex. Uyothola ewe manje yokucuceza kule mali yo enzo ingenile sithando sami inyukile 5 hey wena nithethe into inye hey hayi into kaDabane uyagula uDabane but nothi koqedwe umgenzu akagula umgenzu sisi uthini lapha indlela khohlela ngayo wakhohlela kwangathi ugqabhika into engayaziyo sisi hayi no wena man supposed isento sakhele into sakhe uyaphela umqoqhazi kwayena sisi inkonto ephandla apha sisi ule intoni ke thando sami andimazi sisi and ke into endicaphukela yi1 ya ndicaphukela ingcwangu hayi unengcwangu ngoku sisi bonke mana abantu abagulelwayo sisi ngathi ababhadlanga like kugula umuntu endlini but nawe umuntu utake care for lo muntu uphela bengathi awubhadlanga andikufa stand sami ke ngoku dithi ungalingi ube njalo andithetheli kuwe andithetheli kuwe ndifuna ukumamela nosakhela undiva hey sisi ndithetha komgenzu apha ke ngoku bangenaphi abantu abagcina abantu abagulayo hey sisi ubafakela ntoni jonga nosakhela nosakhele hayi ungalingi uthi awulinge ungalingi uthi awulinge kum ndithini into oyithethayo wena xa ugulela soba jonga nosakhela sibala nto akaguliswa ndimdabana apha abantwana bakho uyimyeni wakho engaphangeli thethwa ndini utala ufuna uzithetha hayi lokusundenza lento lenza yona into onothetha kakubi ngam uthi undithuka ngelokho iphiwe ndim ilokho yantoni ayiguli indoda hambene wena uyiphelele phi ungathi nefethi yepons ntombazana jonga uyakulinge niyalamba kwakho into ayifuna le insurance into ayifunayo bonakala kwasebantwaneni lamara insurance yanto choba awungeni indawo levels sisi waba nokuqhwaba endlini yami kubethana ngo-KFC mna tukutukutuku phuma apha ngoku ungazi nje wena phuma ndikubonisa ungazi nje wena jonga sisi jonga mama mntu wakho kule yami uzithethelanga ngomba mntasekhaya yaphambanisa iniyogula indoda yafa uphume nje ingathi uvasa ngesinafu uthi omnyama ndiza kuqhula indoda ithi nuku khona kodwa uyasikima wena rhale lo imdaka ulambe ngoku utsho ngeloko iphiwe ndim uyiloko mntanam 3 to 4 iyakuzama shem